Saig en tren-buzhug. Emañ Saig hag he c'hi Nino o vont da di he zintin gant an tren-buzhug er penn all eus kêr. Sellet a ra Saig ouzh gouleier an arsavioù o tremen dre ar prenestr. Pa zigor an dorioù e lamm Nino e-maez an tren. Deus en-dro 'ta Nino, n'eo ket an arsav mat, a huch Saig en ur redek war e lerc'h. Redek a ra Saig da heul Nino en trepasioù. Nino, pelec'h 'maout ? Gwelet a ra he c'hi o tremen dre un norig kozh. Ne chom ket Saig etre daou, mont a ra war e lerc'h. En em gavout a ra Saig en un tunnel teñval. Goloet eo al leur gant ar poultrenn hag eskern divent. Eskern dinosaored, eme Saig bamet. Bale a ra goustadik, tregerniñ a ra trouz he boutoù ouzh mogerioù an tunnel. Kenderc'hel a ra he hent betek erruout dirak ul lenn dindan an douar. Sklaer eo an dour, gwelet e vez pesked arc'hantet o neuial trankilik. Lugerniñ a ra an dour betek al lae. Chom a ra Nino da evañ ur bannig hag e-keit-se e tastum Saig ur grogenn lufrus. Goude ur frapadig bale e wel skalieroù. Deus 'ta Nino, deomp da welet ar pezh zo en nec'h, eme Saig. E penn ar skalieroù, un abadenn digredus. Ur c'hastell dindan an douar. En-dro da daolioù koad ez eus gozed gwisket cheuc'h en o c'hoazez. Oc'h evañ te 'maint. Unan anezho a sav he zasenn da saludiñ anezhi. Salud deoc'h, a lavar Saig aonik. A-raok kenderc'hel gant he hent. A-benn fin e wel Saig skalieroù bras a ya war-zu an nec'h. Pignat a ra gant ar pazennoù div-ha-div en ur redek betek erruout berr he c'halan e-maez ar metro. Eskern dinosaored, ul lenn dindan an douar, rouantelezh ar gozed, eme dintin Saig ur wech erruet. Furchal a ra Saig he godili ha diskouez a ra dezhi an teñzorioù kaeet dindan an douar. Un askorn dinosaor, ur grogenn lufrus hag un dasenn, munut 'vel ur bravig. Lakaat a reont anezho war vord ar prenestr 'sambles. Un dervezh 'vel ar re all a c'hell dont da vezañ dreistordinal, eme Tintin.